IL293-294 doorbell. Pertama-tama buka cover remote, baterai, masukkan baterai remote, kemudian setting antara 1 sampai 4, contohnya 1, dan kemudian tutup baterai cover, kemudian setting loudspeaker seperti baterai, pilih angka 1 agar dia sama dengan remote, kemudian colokkan loudspeaker ke plug listrik, lalu setting nada sesuai selera Anda. IL293-294 siap digunakan.